Куславкка районӗнчи Мӑчиччӗ федераци ҫулӗн 730-мӗш ҫухрӑмӗ ҫинчи лаптӑка юсаса пӗтернӗ. Ҫӗнетнӗ вырӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Пирӗн корреспондент Леонид Петров чи малтан тенӗ пек унта ҫитсе ҫул-йӗр мӗн енчен лайӑхланнине тӗпчерӗ. Ҫак лаптӑкра капиталлӑ юсав пуҫланиччен автомашинӑсем 60 километр хӑвӑртлӑхпа кӑна ҫӳреме пултарнӑ. Халӗ лару-тӑру ырӑ енне улшӑннӑ. Трасса хӑвӑртлӑха икӗ хут ӳстерме май парать. Мӑ Волга аслӑ ҫулӑн ҫак лаптӑкне юсама строительсем пӗлтӗрхи утӑ уйӑхӗнче пуҫӑннӑ. Подряд организацийӗ юрӑхсӑра тухнӑ асфальт сийне тасатса ҫӗннине хунӑ. Ҫул хӗррисене ҫирӗплетнӗ. Вырӑн-вырӑнпа ҫула самай анлӑлатнӑ. 7 метртан 21-не ҫитернӗ. Шыв юхтарса ямалли тытӑма йӗркене кӗртессине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫавна кура малашне асфальт ҫинче кӳлленчӗксем пулмӗҫ. Юсав вӑхӑтӗнче пӗтӗмпе 19 шыв пӑрӑхӗ хурса хӑварнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем пирки те шухӑшланӑ. Малашне вӗсем машин йышлӑ чупакан ҫул ҫине тухаймӗҫ. Ҫынсем валли чарӑну патӗнчен тротуар сарса панӑ. 4 километрта 700 метр тӑршшӗ кунта тимӗртен тунӑ барьерное ограждение, 370 дорожный знаксем туса хутӑмӑр. Тата унсӑр пуҫне матрасно-тюфясный габионный конструкцисем пирӗн 4 километрта 500 метр. Туллӑ-сӑртлӑ вырӑнсенче хӑрушсӑрлӑха ӳстерессине те тимлӗх уйӑрнӑ. Сӑрталла хӑпаракан ҫула анлӑлатса йӗрсен шутне ӳстернӗ. Ҫӗнӗ лаптӑк хальхи нормативсене пӗтӗмпех тивӗҫтерет. Мӑчиччӗ тӑрӑх машин питӗ йышлӑ ҫӳрет. Талӑкне ун тӑрӑх 18 пин тӗрлӗ автомобиль иртет. Ҫавӑнпа строительсем ҫула юсанӑ чухне ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсен сӗнӗвӗсене те шута илнӗ. Чылай элементсем хутшӑнчӗҫ ҫак участокра. Ҫул тикӗсленчӗ. Ҫул пешеходсем каҫмалли вырӑнсенче ҫутӑ туса пачӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗхсем пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен вӗсем хӑрушлӑхсӑр ҫине витӗм кӳреҫҫӗ. Куславкка районӗнче кӑна Волговятск Управтодор Мӑчиччӗ аслӑ ҫулӑн икӗ лаптӑкӗ ҫинче 13 ҫухрӑм асфальт юсанӑ. Проектӑн пӗтӗмӗшле хакӗ пӗр миллиард та 300 миллион тенке кайса ларнӑ. Кӑҫал вара ҫак учрежденин строителӗсем пӗтӗмпе 100 ҫухрӑма яхӑн федераци ҫулне йӗркене кӗртнӗ. Ҫакӑ машинсене чӑрмавсӑр ҫӳреме тата аварисен шутне чакарма пулӑшас пирки иккӗленӳ ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.